ТӀаккха мегаш ду тӀаккха. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Вай тахана леррина тема кхин цкъа хьахайо аса, иза 18-чу октябрехь, 2022-чу шарахь арадаьккхина долу постановление ду и парламентский Верховной Рады Украины. Тахана цунна дай болгӀарчу нах бу, къуьйсуш ду иза дона. Оьрсийн кица ду-кх, толаме дуккха дай бу, эшам бобер ду аьлла дона. Цунна дайна, хилла даьлларг а вай нохчийн къоман цхьа шеко йоцуш, уггар хьалха билгалдаккха дезаш дерг вай нохчийн къоман пайдехьа, иза нехан санна вайна оьшуш хӀума ду и арадаьлларг. ТӀаккха цу хенахь иза кхоччуш признание яц, и дика яц, цунах хӀун пайда бу вайна бохуш, дуккха къамелаш ду вайна хетахь хеза. Ца кхеташ нахера, ю кхета а кхеташ, цу хӀуманна шаьш ма боху ца хилла дела дийцинарш бу. Делахь дӀадахана кхаа шар ву, оцу кхаа шар чохь хилла долу хиламаш, нохчийн хӀума дуьненан юкъара тӀегӀан тӀехь дийца даккхаро гойту иза вайна пайдехьа, беркате хилла дона и постановление арадалар. ТӀаккха уггар хьалха билгалдаккха луург хӀун ду? Вай хетахь арадаьчу хенахь цу юкъахь вай хилла долу дакъа, цу юкъахь вай болу къинхьегам, цу юкъе вай диллинарг билгалдоккхучу хенахь, шалхо ца хилийта, масийттаза хьахийна ду и, хӀинца кхин цкъа хьаха до вай иза. И хӀун ду, цхьа шеко йоцуш, Украинехь 18-гӀа шарахь дуьйна нохчийн къоман цӀе ойуш, нохчийн къоман сий ойуш, нохчийн къоман тӀехь кхоьллина харц цӀе юхатухуш, цигахь къахьоьгуш вай баьхьой ца хиллехьара, вай тӀемалой ца хиллехьара, вай йолу юкъаметтиг хӀинца ма яра хир яцара дона. Цундела оцу и арадаьлла долу постановленехь шиъ уггар доккха дакъа ду. Цхьаъ вай нохчийн кӀентарша, кӀентий олу-кх вай дона, тӀамца лелаш болчарех а юкъара олуш дош ду-кх и. Ма кӀант ву олий. Маттана цхьацца терминаш кхето езаш ма хуьлий. И кӀентий цигахь хилар бахьанехь вайга хилла йолу юкъаметтиг цхьаъ ду, шолгӀанарг оцу оьрсаша шайна тӀе тӀом бича, вайна тӀе тӀом бечу хенахь вай лайнарг шайна довзар, и шиъ ду. Оцу шина хӀумано цхьа шеко йоцуш арадаккхийтина ду и постановление. И уггар хьалха билгалдаккха дезаш и хӀума дара. ШолгӀанарг, и арадоккхича къахьегна дуккха нах хир бу цу юкъахь. И шолгӀа билгалдаккха дезаш дара. КхозлагӀа дерг, тӀелаьцна долу постановление юкъахь араяьлла йолу формулировка ю, иза муьлххачо кховдийнарг ю, и бен дац вай тахана шаьш-шаьш цу юкъахь къахьегна бохучаьрца къовсаме дуьллург. Вай цхьаммо къа ца хьегна а ца боху, цу юкъахь дуккха нехан къинхьегам бац а ца боху, цу юкъахь дуьненан юкъара хӀоьттина хьал вай Нохчийчоь маьрша йолчу нах цу хенахь вай къомо шен яккхийтина цӀе, и массо а хӀума чулаьцначул тӀаьхьа, хӀинца билггал тӀелаьцнарг Нохчийчоь дӀалаьцна мохк бу аьлла къобалдарий, цунна тӀехь латтийнарг таӀзар ду, я гӀазкхийн маттахь аьлча геноцид ду аьлла, и ши хӀума къобалдар, нийсса и ши хӀума уьш дӀакховдийнарг со ву боху аса, меттан чохь теш Музаев Сайхан волуш дона. КхоалгӀанарг тхоьца Казбек Айтукаев ву, комитет «Толам» цӀарах Украине дӀадахана, дӀадоьлхуш дуьйна и хабар цига дӀадаьхьна, веозлах бухахь тхоьга хьоьжуш Ӏаш волу, тхо тӀе а лаьцна, тхоьций оцу хабаре веана волу Анзор Масхадов ву. Тхо виъ стаг теш волуш, тӀаккха тхуна юха а кхин цкъа билгалдаккха деза, тхо оцу Верховной Раде депутатца цхьаьнатоьхнарг, и тхуна тӀевалийнарг, тхуна цу тӀехь накъосталла динарг ЧӀебрило Муслим ву, батальон Шайх Мансур коьртехь волу. Цо шен гергарлонашкахула и стаг хьан тӀе а веана, оха арадаьккхинарг хӀун делахь, хӀун ду аьлча, билггал хӀун ду ца хаьа цунна, вайн нохчийн къоман пачхьалкх хӀума ду аьлча, и кхачамех и стаг тӀе а кхайкхийна, вахьа а хаийна, цуьнга и къамел дечу хенахь, иштта нийсса юьхь-дуьхьал дӀа а делла иза, нийсса и ши хӀума ду, хӀун ду аша деанарг аьлча, общий хабар хилла, хьалдихаттарий, тӀеман хьокъехь дерг, хьан деанарг хӀун ду аьлча, хӀара ду оха тхо кхуза догӀучу хенахь, дипломатический мисси йохьуш деана ду, цу мисси тӀехь арадаьккхинарг хӀара ши хӀума ду аьлла дӀакховдийна ду оцуьнга дона. Масуьттаза цуьнан цӀе а яьккхина, Егор Чернев дона. ТӀаккха цул тӀаьхьа, и хабар оха цуьнга дийцинчул тӀаьхьа, 3-чу майехь, иза апрель чаккхе ю те, хьалхара май ду те, царна и денош ду-кх уьш дона. КхоалгӀачу маехь я доьалгӀачу маехь телефон тахана хьала а ца летта важа. Диси сан шолгӀа телефон, шуна хьаделла, иза Дала мукъ лахь оьшуш нах вай скриншот йина, сан Facebook тӀехь агӀон тӀе дохкур ду. Вай статья араелира, Михальченко бохуш долу, и цхьа Кавказ.Реалии реан журналист яра цига Киеве хьийзаш. Нисса шуьгара интервью оьцур яра аьлла, иза тхо цхьаьнакхетар хиллачул тӀаьхьа, оцу Черновций, Муслим тхо цхьаьна цхьаьнакхеттачул тӀаьхьа, аша деанарг хӀун дара аьлча, цуьнга а аьлла оха, оха еанарг дипломатический миссия ю, тхо тӀом бан даьхкина дац. Кхузахь тӀамца а кхачам болуш тоъал кхузахь нохчийн кӀентий болуш бу. Оха хьадеанарг и ду, тхо кхуза догӀуш нахьа толам комитет цӀарах даьхкина ду аьлла. Оха деанарг иштта и ши хӀума ду, нохчийн пачхьалкх дӀалаьцна аьлла къобалдар, нохчийн къоман тӀехь динарг Сталин заманахь таӀзар хилар. И ши хӀума дӀакховдийна аьлла, и зорбане даьлла а ду. И хӀунда дуьйцуш ду вай, иза арадаьлла терахь дуй, 3-гӀа май, 2022 шо. Тидаме лацалаш, оцу хенахь арадаьлла статья ду и догӀун. И тидаме лацар ладаме ду. ТӀаккха цул тӀаьхьа тхо хӀума дӀа а дирзина, юнехьа Европе хьа а даьхкина, тхаьш лерина болу нохчийн аренца политик иммигранташ, ду-кх, политикан иммигранташ, церан гулам бан тхаьш и кечам болийначу хенахь оха пресс-конференци йира. Цигахь ву Арсайхан ву, Анзор ву, и Казбек ву, тӀаккха кхидӀа тхан бух хьоьжуш Ӏаш болу тхан накъостий, цу хенахь Барт Маршо юкъахь берш, Ассамблея чеченцев Европы юкъахь берш, цхьаъ болу ницкъ цу хенахь кхоллаза бу. И нах юкъахь болуш, тӀебаьхкина шорта хьеший болуш, цхьа 100 сов стаг волуш, зал чохь юха прямой эфир яккхий дуккха нах болуш, вай йина конференцехь тхоьца онлайн зӀене волу Алексей Гончаренко. ТӀаккха цу Гончаренкига юха иза формулировка олу оха, дӀалаьцна мохк. Нохчийчоь дӀалаьцна мохк бу аьлла къобалдар, таӀзар дара аьлла. Иза и видео хӀинца а вайгахь йолуш ю, цу хенахь зорбане яьккхина, юха дӀагайта ю. ТӀаккха и вай хӀунда дуьйцуш ду, вай къуьйсург и формулировка бен яц боху вай, хӀунда аьлча чекхъяьлларг и формулировка ю. Вайца къуьйсучара, ну, дика агӀо къовсар хӀума ма дац и догӀуна, доцург ца диччахьа. Вайца къуьйсучара шаьш бина болх бу боху иза, иш Ӏедалш ду бохуш болу нах бу. Президиум правительства ю, Ахьяда и дуьйцуш догӀуна, тахана алса а хьахийна иштта шаьш. Хьакъ хьегам бу аьлла, тӀаккха Закаев ву тахана и нис юьхь-дуьхьал прямой речь олу, гӀазкхаша хьаош а доцуш, и ша ву алийта тахана цигахь йина йолу конференцехь, ша и законопроект чуелла волу Руслан Стефанчукна медалш луш, и конференци йина, и болх шен бу алийта, наводящий догӀуна белхаш лелош ву. ТӀаккха цу хьокъехь догӀуна, йистхилла Алла Дудаева, емал деш, и бакъ ца хилар дуьйцуш. Цундела тахана хӀара ваьш къамел арадаьккхина вай. ТӀаккха вай къастош дерг хӀун ду, оцу шинний Ӏедал ду бохучу наха, цара кховдийнарг Нохчийчоь маьрша пачхьалкх ю аьлла къобалдар. И ду цара дӀакховдийнарг. Признать независимость Чеченской Республики Ичкерия. ГӀазкхийн маттахь иштта формулировка цара дӀаелларг. Иза ша хӀинца вайга ладугӀучарна хетар ду, делахь и гӀоли дац, маьрша пачхьалкх къобалъяйтар, дӀалаьцна мохк бу аьлла дойтучул а, мелла дуьзна ца хуьлу и нохчийн пачхьалкх къобалъяр, дӀалаьцна мохк бу аьлча, цхьа лач къобалдар хуьлу иза, гӀазкхийн маттахь аьлча, косвенное признание, лач. ХӀара нис дуьхьал дӀа догӀун къобалдар хуьлу, ма-дарра ша маьрша пачхьалкх ю аьлча. Шеко яц, оцу дешнашка дехкича, шен бухана тӀехь и гӀоли дерг пачхьалкх маьрша ю аьлла къобалдайтар хуьлу. Делахь галдаьлларг хӀун ду? ХӀинца тӀом болабелла хан ю иза, оха и къамел дуьйцучу хенахь, хӀинц-хӀинца хӀо деношкахь догӀун бохург санна, цхьана кӀиран чохь Киев кӀелара и гӀазкхий догӀун бух бевлла хан ю иза. ТӀаккха оцу Киеве тӀелетталу эскарш юкъахь жигара дакъа лаьцна, тахана цӀера гӀазкхашха болх беш долу, иза нохчийн къоман юкъахь болу нах цигахь хилла хилар, и ду цигахь и хӀума чолхе доккхуш дерг догӀун. Усложняющий фактор эр ду-кх вай, и признание. ХӀунда аьлча ахь и къобалдайча, тӀаккха маьрша нохчийн пачхьалкх салтий, маьрша нохчийн пачхьалкх эскар хуьлу Украинина тӀелеттарг, гӀазкхашций цхьаьна бертахь догӀун. И хӀума тидаме а лоцуш, оцу Украине дӀавахале, оцу хӀуманна дуста а дуьстина, оза а оьзна, мах хадийна тӀедаьхьна хӀума ду и олуш дерг. Цигахь вахийна Ӏаш дагадеана аьлла хӀума а дац иза догӀун. ТӀаккха со дӀавале, цхьана кхетама кхачаме ца хуьлу дела, дага а ваьлла со, ас со дагаваьллачарех цхьаъ вуьйцур ву шуна, иза цу хӀуманна охлу волуш, хьакъ волуш дагавала стаг ву, ша Ӏилманча, историк волуш, вай кхоалгӀачу президент Аслан Масхадовн пресс-секретарь лаьттина а волуш Майрбек Вачагаев, вай метта Париже Ӏаш волу. Цуьнца йийца йиллина ю и формулировка, цо нийса ю аьлла къобалйина а ю иза дӀа. Иштта тӀеяхьна а ю иза цига. ТӀаккха вай доцучо вайл хьалха и хьахийна ца хилар билгалдаккха луур ду суна, хӀунда аьлча вай и Гончаренкега прямой эфирехь, онлайн и вай зӀене ваьлча, и формулировка дӀааьллачул тӀаьхьа, иза ду шуна 26-гӀа июнь, 26-гӀа июнь ду иза, оцу цу шеран, 22-гӀа шер ду. И цул тӀаьхьа мас де долу, 3-гӀа далахь 4-гӀа июлехь, аса терахьаш дуьйцу шуна, и цунна и зӀе дӀагайтар ду, и мича тӀехула муха хьадеана ду. Дуьххьара, цул хьалха кхоччуш Нохчийчу маьрша къобалъе баьхна волу Ахьмад Закаев са Прагехь дӀайоьдуш йолу Форум свободного народа в России аьлла шолгӀа форум яра, дуьххьарлерниг Варшавехь дӀаяханера, хӀара шолгӀаниг яра 3-чу июлехь дӀайоьдуш. ТӀаккха иза цу юкъе даьлларг диъ де, кхера кхо де вукху бетта, ворхӀ де нисса цхьа кӀира даьлла цу юкъе. КӀира даьлча олуш хаза а хеза оцу Гончаренкега, дуьххьара цигахь хьахийна иза Ахьмада дон. И санна формулировка хьахийна иза. Хьахийначул тӀаьхьа ши бутт баьллачул тӀаьхьа иза зорбане яьлча, видео хабаре яьлча, хаза а хезча, делахь цу тӀаьхьа саца а ца сецна иза. Цул тӀаьхьа юха ша даим юьйцуш йолу Нохчийчоь кхоччуш къобалъяйта боху формулировка тӀехь лаьттина иза дукхахьолахь. Цунна дехьа а, сехьа а дон катухуш Ӏедал ду, массо а меттехь ша дакъа лаьцна хилийтархьама дон. Делахь терахьашца дуьстича, вайна гуш ду, цуьнгара и арадаьлла даций. Вай цу хӀуманна хӀитта тешаш бу, ас бийцина волу, соьца хилла волу кхо накъост, бухахь хилла волу Муслим, ша и угро волу, церан Верховный Рада депутат тоьшалла ву аса. Хьо деношкахь хӀума жима дийца жигара даьлча, кхин цкъа цуьнан зӀене а ваьлла, хӀетахь хилларг лелларг дагадогӀу доху, цу хӀуманна тоьшалла до ахь аьлла, кхин цкъа а дон теш а хӀоттийна. Иза цунна шадерг дагадогӀуш ду, цо шен чу дуьрста цхьа жима блокнот тӀе, тептар тӀе дон, шен дӀаяздина хилла а ду дон. ДӀаяздина хилла а ду, цига дӀадаьхьна а ду, цигахь дийцаре диллина а ду, амма ша и законопроект чукховдийнарг вац иза. ТӀаккха ас хаьттира цуьнга, чукховдийнарг мила ву хьожа йоху, хӀинца кхин цкъа суна хаа ма хаьа, муьлш ву дон. Цо ша хӀинца сох сохьтам хьожа аьлла дон, сиха хьайиллина шайн и сайт. Кхин цкъа суна хьалха теш деш иза а вай хабар вайгахь долуш ду. Нахе шала хабарш ца хилийта кхана тӀейогӀу заман чохь, хӀунда аьлча исторехь ладаме долуш, исторехь лар йолуш, дуьсур долуш арадаьлла постановление ду иза дон. Цо вала шина чуделла, цхьаъ чуделларг Алексей Гончаренко ву вай хьехийнарг, цунна МФО «Свободный Кавказ» аьлла. И кхоьллинарг ву иза, цуьнан цӀарах чуделла ду цо, и шен цӀарах чуделла ду цо иза дон. Иза тӀаккха тидаме лацадеш, рассмотрение эцна а дац, и чуделларг хӀун ду хьажал кхин цкъа олу ас, и шадерг карладоккхуш депутатега. Цо чуделларг признание независимости Чеченской Республики Ичкерия ду аьлча, ду бах цо дон. И Гончаренкос чу а делла, иза даже дийцаре а ца даьхна цара. То есть на рассмотрение ду, тӀелаьцна а дац, иза цунна куьйгаш айина а дац дон. Юха шолгӀа чуделларг мила ву, шолгӀа чуделларг Руслан Стефанчук ву, спикер парламента. Ай, цо чуьйла формулировка иштта ю, ас хьоьга кховдийнарг ю аьлча ю, цо чуьйла формулировка иза ю. Чекхдаьлларг иза ду дон. И дӀадели, хьовсийша кхин цкъа билгалдоккху шуна вай. Майрбекца дага а ваьлла, чу а даьхьна. Муслимара гӀо деш дон, оьшуш волу депутат тӀе а валийна. Сайца дӀавеана волу шиъ а, бух волу цхьа а, кхо а накъост теш а волуш. И тӀекхайкхина Муслим теш а волуш, ша и депутат теш а волуш. Формулировка вай чу елла шуна. Юха и зорбане араделла шуна, зорба цхьаьнгге дӀадайалур дац, шен терахь цӀе лаьтташ ду шуна. Юха пресс-конференцехь вай хьеха а дина шуна иза. Цул тӀаьхьа бен вай дуккха бутт сов хан тӀехь, ши бутт хан тӀехь яьллачул тӀаьхьа бен, цхьанхьа бен хьахийна дац иза а дон, Ахьмад Закаевс дон. Ахьмад Закаевн цигахь дакъа долуш цхьа хӀума дац дон. Цо хьехийнарг Гончаренко бен, цо цу хенахь вевзаш а вац, Дунда а вевза цунна, Гончаренко а вевза, аса Гончаренко чуделла ду, цунна вообще дийцаре даьккхина а дац дон цо чуделларг. Ахьядар бина болх хьаьнгахула бина суна ца хаьа. Ну, Ахьядара чуделларг маьрша нохчийн пачхьалкх маьрша ю аьлла къобалъяйтар, то есть признание независимости ду цара чуделларг, иза а цара шаьш иштта ца делла а ца боху, емал деш а дац, иза а цара чуделларг и ду, иза дийцаре диллина дац дон. Дийцаре диллинарг а, къобалдина тӀелаьцнарг а вай чуделларг ду. Цул тӀаьхьа уьш нисса дуьхьал дӀадала факташ чекхйевли. ХӀинца лаьтташ факташ дона, косвенный факторш юьйцур ю вай, и вай чуделларг тӀелаьцна хилар, и тӀелаьцна тахана лелаш дерг вай бина болх, цунна лар хилар, иза билгалдоккхур ду вай. И хӀун ду? 18-чу октябрехь, цу шеран, иза 100 вай цаьрга чуделла, цу шеран гурахь дона шен законопроект чуелча, иза дийцаре даккхале цхьа процедура чекхйолуш масех бутт бу цу юкъе бала безаш. И бетташ чекх а баьлла цара и дийцаре, шен рогӀехь лаьтташ хуьлу церан законопроекташ дона. И тӀекхаьчча хенахь, гурахь тӀекхаьчча иза 18-чу октябрехь, цу шеран, 2022-чу шеран, и дийцаре даьхна цара къобалдина тӀелаьцна иза 18-чу октябрехь, хьовсалаш. 28-чу октябрехь тхо Киевехь ду, юханехьа. И тхуна и цу юкъе 10 де хӀунда даьлла, и чекх ма даьллинехь тхоьга зӀене а бевлла хаам бина. Аша бина болх чекхбаьлла, шу кхузахь оьшуш ду, хьадохкийла хир ду шу аьлла. Сан французийн гражданство яц, аса иза принципиально дона хьаэца яц, 12-чу шарахь сайн хьаэца йиш йолчу хенахь, сайга хьаэца, хьан массо а кийча ду, хьан массо а кехат бух болуш ду аьлла, балха тӀехь болчу наха а деш сайга дечу. ХӀунда аьлча вай президент волчу Аслан Масхадовс политик хьокъехь оцу аренца араваьлларг, цо церан гражданствош тӀе ма эца аьлла, цунна арадаьлла дош долу дела. Цунна дашна муьтӀахь а хилла, аса хьаэцна дац иза дона. Но суна оцу Украина чу воьдучу хенахь и ца хиларо еш новкъарло яра, зе дара. Бухахь долу Ӏедалша къаьсттина цхьа тӀевехар а дина, белхаш а бина, чу хала чу вига везаш хьал дара. ХӀинца иза хьал лаьтташ ду. ХӀинца хаьа суна иза гӀалат хилли, кхуза бечу балхана цо новкъарло йой, и шен хенахь хьаэца йиш йолчу хенахь хьаэца дезаш хилли дона. Сан и 10 де чу кхача даьлла, оцу Киеве дӀакхача. Дозанера дехьаваьллачул тӀаьхьа цхьа де долу Киеве кхачале, цига тӀевоьдуш цхьа де долу, я ши де, я цхьа де дона. Хьо муха воьду хьаьжжина. Ткъа цул хьалха хьан кечам беш, хьайн телефон тухуш, цаьрга хьо чу витийта, некъаш дош, иштта и хан яьлла. Доцца аьлча, и тӀелаьцнаш дуьйна суна, иштта тӀелаьцна ду хьан тӀе вола аьлла, цара тӀеваьхна ву, 10 де даьлча цига чу кхаьчча, 29-чохь тхо конференцехь ду, Кавказский союз хьайоьллуш. 30-чохь тхо уже Верховный Ради чохь ду тхо. Тхо депутаташ цхьаьна арахь, кафе чохь, ресторан чохь вовшах летталуш дац, тхо именно здание Верховной Рады, тхо цхьаьна а кхетта, тхо и чекхдаьккхина волу ялх стаг вуй, подписать дина и чулучу хенахь. Ша хьалхаваьлларг Стефанчук ву, ну, кхин и проект кечвеш къахьегча ялханах цхьаъ ву шуна, иза цӀе яккха йиш йолуш ву. Богдан Еременко, цо, цунна метта хӀоьттина волу и цхьана хенахь председатель комитета внешних связей хилла, цунна метта хӀоьттина волу Александр Мережко, кхин берш чохь болуш тхо чу кхайкхина Верховный Ради чохь ду. И шиъ аса вуьйцург тӀаьхьа волуш суьрташ ду шуна, са, Анзори дегӀ, вовшах куьйгаш луш. Чекхдаларна барт беш дона. Иза и чуделларш, цара аьлларг чекхдаьлларш дона, цига чу ехар дона, логичный ду и ду. Кхинаш бац цу чу баьхнаш дона. ТӀаккха тем более, кхинаш хиллехьара, уьш шаьш Ӏедалш ду бохуш хилча, более логичный дара уьш цу чу кхайкхар. Но уьш цу чу кхайкхина бац, я уьш эцчу хилла а бац дона. 11-12 де даьллачул тӀаьхьа тхо ду оцу Верховный Ради чохь, цаьрца куьйгаш лоцуш, эцу чохь оха бина берташ ду дона. ТӀаккха барт бар хӀинца и цхьаъ чекхдели латташ, тоьшалла дона, и оха чуделла гӀуллакх чекхдаьлла хилар, тхо цига цара чу кхайкхар дона. Даздеш дуй оха дона, оха бина болх чекхбалар, даздеш чу кхайкхар. И цхьаъ латташ факт ю шуна, шолгӀаниг, шолгӀа факт, тхоьца а цара барт бар дона. И барт 11-чу ду те, я 12-чу ду те декабрехь цу шеран арадаьлла оцу Верховный Ради официальный ресурс тӀехь, сайт тӀехь йоза ду шуна Верховный Радо цхьаъ болу ницкъаца шаьш сотрудничество заключить йо, украинский-чеченский взаимоотношенеш развивать еш, межпарламентский олий. То есть и парламент ю, и тӀелаьцнарг парламент ю, оцу парламенте комитет внешних связей и межпарламентской деятельности комитет ю. Цу комитетан куьйгалхочо цхьаъ болу ницкъаца олу цо, я президиум правительства ца олу, я правительство в изгнании ца олу, Закаеве дона. Цхьаъ болу ницкъаца единая, заключает с единой силой межпарламентские отношения олий, арадаьлла кехат ду шуна, уьш ас ша деш ю кхин цкъа Кхана я кхана Ӏийча, кхана цхьа вовшахветталуш ду со. Айса хӀокху динчу къамелана, тахана суна хьала а ца летий, хӀокху тӀехь хьалхе хьа ца карадий, хӀара сиха цӀеххьана дан дезара хӀара къамел арадаьккхина ду. Цундела ша деш ас зорбане даьхна гойтур ду шуна, и Верховный Рада хӀинца долуш ду шуна и арадаьлла долу, и йоза долу. Шиъ дуй шуна, лаьтташ тоьшалла, оха чу делла закон чекхдаьлла хилар ду хьуна. КхозлагӀниг ду хьуна, тхо цара оцу бух тӀехь, и арадаьлла закон тӀехь бух буьллуша, и формулировка указать деш, на основе, дика ду тӀаккха, на основе постановления 18 октября о признании Чечни оккупированной страны заключаем сотрудничество на платформе ПАСЕ. То есть, тхо оцу ПАСЕ чу дахар, и бина болу барт, и тӀелаьцна долу закон, и кехат долуш ду шуна, иза зорбане доккхур ду шуна. Оцу тӀе а тевжаш тхо чу дигна ду аьлла, иза церан официальный сайт тӀехь арадаьлла и хабар а долуш ду шуна. Кхоъ тоьшалла дуй шуна, оцу хӀуманна лаьтташ дажа ду ала а хала долуш, нисса дуьххьал дӀадахана тоьшалла ду ала мегар долуш. Кхо хӀума ду шуна, хӀунда аьлча тӀаьххьарниг къаьсттина чӀогӀа ду, хӀунда аьлча цигахь цара билгалдаьккхина ду шайн формулировки тӀехь: на основании принятого постановления 18 октября такого-то, такого-то заключаем, короче, аьлла, и йина йолу цунна, и барт буй дона, иштта бина буй, билгалдоккхуш ду даже дона. ТӀаккха суна цхьа шадерриг аса охьадийцинчул тӀаьхьа, тхо нахе, наха динарг тхаьш дина бохуш дона, харц де дагахь дац, я харцо йийца дагахь дац. Тхаьш динарг дона, наха дӀасаизийча Ӏа даьӀна тхо масийтта шарахь дона. Кхо шо даьллачу хенахь, хӀинца цига ваха а вахана, приуроченный к трёхлетию аьлла, и закон чуделла волу Стефанчукана ша шегара медаль елча, шена довла долу аьлла кеп хӀотто, Закаевгара лелийна эхь доцу сурт ду тахана нахана коьрте дижинарг, и наха сайга и хабарш хьакхехьа а долийча, хеттарш дан а долийча, юха къовсаме даккха а долийча, вистхуьлуш ву со тахана хӀокху хабарца, араваьлла ву со дона. Иштта ду, тӀаккха Стефанчук-м вогӀур ву дера, я Верховный Ради чу бахана а бац уьш, конференц-зал чохь цара конференци дӀаяьхьна, оцу конференцин цӀе «Северный Кавказ как рубеж безопасности Европы» аьлла конференцин цӀе ю. ТӀаккха и конференци Ахьмада са приуроченный к трёхлетию, ну, приурочить стенна я мегаш йолуш ма ю, ну, конференцин цӀе постановление Верховной Рады аьлла цӀе яц цунна дона. Иза тахана вайгара оьшуш долу шайн гӀо-накъосталла гӀазкхашна дуьхьал и ду цара арадаьккхинарг. И церан интерес ю. Цигахь цецвала хӀума а дац цара оцу хӀуманна, вай тӀедехарх, вайх болу нах тӀебехарх, хӀунда аьлча шайн тахана тӀам ву кӀелбаьхна болу, царна шайн накъостий лоьху. ТӀаккха мила долуш вара аьлча дона, шена луш долу совгӀат хьаэца стаг тӀе варх а цецвала хӀума а дац дона. Цецвала хӀун ду, вай нохчийн къоман реестрехь, пачхьалкхан реестрехь йоцучу медалш, рыцарь чести бохуш, уьш премьер-министр ву бохуш лелачу стага, бакъ йолчу пачхьалкхан, бакъ волчу премьер-спикерна елар ду-кх тамашийна дерг дона. И ду тамашийна дерг. И ван веана цо шен делла совгӀат хьаэцар тамашийна цхьа хӀума а дац дона. Я цецвала хӀума а дац. ТӀаккха кхин цкъа билгалдохур вай юха, хӀума ладоьгӀучунна жамӀ деш, тӀаккха хӀокху тӀехь сара хабар кхачор ду, кхин къамелаш тӀедер ду вай. Дуьххьарлерниг, цхьана стагера дерг заьӀап хуьлу дела, дагавала хьакъ болчу нахе дага а ваьлла, царех цхьаъ дона Майрбек Вачагаев ву, историк ву, пресс-секретарь президента независимой Ичкерии лаьттина ву, цуьнца дага а даьлла, дика ойла а йина, хӀокху хьолехь муьлханиг нийса хир ду, муьлханиг тӀелаца хьакъ ду, муьлханиг тӀелаца томехь ду, муьлханиг тӀелаьцча вайн лазаме доцуш ду аьлла, формулировка билгал а яьккхина тӀедаьхьна хилар цхьаъ ду, дӀадоьдучехь Украине и кийча а йолуш дахана хилар, и мисси эцна дахана хилар шиъ ду. Цигахь дона бух долу вай эскархоша, Муслим ЧӀебарлочо цӀе билгал а йоккхуш, цо тӀекхайкхина Верховный Рада депутатий дӀакховдадар ду. ДиъазлагӀа дерг, и ваьш дина дона, иза леррина дина а дац, и Дала нисдина дона, Делан къинхетамца оьшуш хиллера хетахь, иштта оццул опыт яцара, зорбане даьккхина хилар ду. ПхоьазлагӀниг дона, иза конференцехь хьехина видео тӀедаьккхина хилар ду. ДиъазлагӀа дерг, и чекхдаьллачул тӀаьхьа, и диъазлагӀа дерг, и дийцаре даьккхинчу хенахь, Ахьмадса, Ахьяца чуделла долу нохчийн пачхьалкх кхоччуш-маьрша пачхьалкх ю аьлла къобалде аьлла чуделла волу Гончаренко и законопроект дийцаре даьккхина ца хилар, вай чуделла долу законопроект, Стефанчуко, иза дийцаре даьккхина хилар. И диъазлагӀниг ду. ТӀелаьцна хилар, оцу пхоьазлагӀниг ду. Оцу пхоьазлагӀчун чу доьдуш ду иза тӀелаьцна хилар. ЙолхалгӀаниг тӀелаьцначул тӀаьхьа вай кӀира, шолгӀа, кхо дийнахь вай телефон хьатоьхна, цхьана 10 ден чӀогӀа цига дӀа а кхаьчча, вай Верховный Раде чу дахар ду, и даздар ду. ВорхӀалгӀаниг, вайца шаьш и тӀелаьцна долу постановление кхочушдеш, цхьаъ болу ницкъаца оха межпарламентские отношенеш наладить йо. И цхьаъ болу ницкъ гулам бина, оцу гулам чохь дона хаьржина, хьабаьхкина наха хаьржина 40 стаг волуш, оцу 40 стаго дона юха куьйгалхо а хоржуш, дӀабаьхьна болу, оцу хӀуманна билггал тӀетовжа хӀума долу дерриг а къоман ваьш векалш ду а ца боху вай, наха вайна бехке дихкаш деш. Оха тхаьш доцург тхайна тӀе ца луьйцу. Тхаьш доцу примерш ду а ца боху, тхаьш доцу дона президиуме куьйгалхо ду а ца боху. ХӀунда аьлча тхан нахе белла мукъ бац. Тхайн нахе белла мукъ аьлла дӀадахча, оцу мукъ тӀера дона межпарламентская деятельность цхьа нах векал бина нах бохуш аьлла тӀе а лаьцна, ворхӀалгӀаниг и арадаьлла, и соглашение хилар ду Верховный Радехь. БархӀалгӀаниг цу соглашение тӀе а тевжина, ПАСЕ чохь неӀарш яьллар, цу чохь кхаа шарахь вай беш болу болх. БархӀ хӀума ду вай оцу хӀуманна тоьшалла дан, иссалгӀаниг тӀетоха а мегар ду, тахана дийцаре даьккхина, ловзаре даьккхича, оха тӀедӀахӀиттина волу депутатега телефон дӀа а тоьхна, юха шадерг карла а даьккхина, цо и къобалдар, юха а дона, цо ша кхин а цу тӀехь хилла деталаш тала а теллина, тӀеоьшуш тӀелур ю алар, и шадерг дӀаяздина хилар дона. И хӀумаш ду, исс хӀума ду. ИтталгӀаниг тӀе ала а мегар ду. ХӀара хӀума кхана тӀейогӀу заман чохь кхин а хӀумаш билгалдер ду, итталгӀаниг тӀе ца гӀуш дуьту ас дона, хӀунда аьлча хӀинца хьалхе ду, уьш гучудаьлча хуур ду шуна, тӀейогӀу замано кхин а хӀара тӀечӀагӀдеш хӀума билгалдоккхур ду. И юне дагардина, ас дӀадаьллачул тӀаьхьа тахана эхь доцуш лелош долу хӀумаш ду, и санна долу хӀуманаш, хӀинца дӀа а бахана, и конференци цхьана хӀуманна цӀарца ю иза, хӀара и закон арадаккхар дона тӀейоьхна ю аьлла, шегара мидалш дӀа а елла, хӀокхунна мидалш хьа ма ца елли, Дела суна ахь тхуна гергарло тӀедарна, хӀара тхоьца гергарло хӀоттарна аьлла, хӀокхунна хьаелла яц дона. ХӀокхо дӀа мидалш елла, ша цу хӀуманна юкъа хьакхавала лаара. И эхь дацарш, и тайпа эхь доцу и хӀумаш леладар, хӀо масийтта шерашкахь дона, хӀо дӀа ког бекъ баьккхинчохь, дӀа ког бекъ баьккхинчохь, и хӀумаш лелош эхь доцуш нах хьабахкар дуй. Юха и хӀума хила даьллачул тӀаьхьа, цу хенахь а бехира, хӀинца оцу ПАСЕ чохь оха цхьа платформа хьайоьллича болх бича дона, и емале гӀортар, и вайн къоман билггал пайдехь йолушехь, цигахь вай ваьш къам векал деш, къобал, то есть вай къоман векалат хьалдоккхуш яьккхина а яц иза, кхидолу къаьмнаш меттах а даьхна, и Россия дона йожалур яцара те аьлла, меттах яьккхина платформа ю, мелхо цу къаьмнаша шаьш шайн векалат хьаделла вайга. Нохчийн къоман векалат вай хьедайтина а дац гӀазкхичарна юкъахь дона. И гӀазкхи чу а бахка чу дахана а ду вай, вайл маса бутт хуьлу, январь дӀабаьллачул тӀаьхьа уьш октябрехь баьхкина кхетчу дона. Исс бутт, бархӀ бутт, цул тӀаьхьа бен уьш чу баьхкина бац, цаьрца чу меттиг къуьйсуш кхо шо тӀом бу вай дӀахьуш берг дона. ТӀаккха вай чу кховдийна йолу и векалат вай цхьа а платформа а ца яьхна, нохчийн къаьсттина маьрша пачхьалкх дӀалаьцна аьлла, векалат даьхна вай цу чохь. Представительство, а никакая не платформа дона. Иза билгалдаккха лаьа суна. Вай хӀинца а къовсуш ю иза, хетахь чуделла кехаташ ду эцу чохь охкуш дона. Уьш доцу санна, вай цу чохь багах ца доккхуш, оцу кхаа шарахь болх ца бинчу санна, массо а шарахь йиъ сесси чу а доьлхуш, массо а видеошкахь зорбане даьккхина, кхин а гуш долуш, доцу санна, и нах лелар ву гойту, церан эхь дацар, церан нохчийн къомах бала ца хилар, оцу нохчийн къоман динарг а шаьш ца дича царна мегаш ца хилар дона. Иза а ду оцу юкъа доьдуш дона. ТӀаккха вай-м хета-вета хӀумма а дац дона, ваьш динарг, и юха, хӀорш, со хӀун ала гӀертара, хӀинца а даьккхи цара и юкъа дона, хӀорш, прокуратуро девна кӀел баьхна нах бу. Разбирательство, они находятся под разбирательством прокуратуры Чеченской Республики Ичкерия аьлла, и керста нах кхардо, и хӀума, и хабар хӀинца а арадаьккхи, и платформа яьккхинчу хенахь. Хетахь оха и Верховный Радас тхоьца барт бина, цхьаъ бан ницкъ бан тхо дӀадолчохь, цу хенахь а дехира цара зорбане уьш. Цу хенахь цара открытым текстом дона, Сайд-Мухьаммад Хачукаевс дона, кехат язъеш открытым текстом мотт биттира, иштта Майрбек Тарамовс дона, открытым текстом дона, куда смотрят спецслужбы Европы бохуш мотт биттира, цара мел лелийнарг эрчо ю дона, хӀара хӀума дӀа ца дахийта дона. Хета а Дала дӀадохуьйтуш ду, алхьамдулиллахӀ, Делан ницкъ дӀалелаш ду хӀара дона. ХӀунда аьлча бахьанаш лело ма деза, нийса лелийча, политика иштта хӀума ю. Оха хӀокхара тӀаьхьа тхуна доцурш кхохкарх тхайна тӀелата меттиг битина бац дона. ХӀара нах тхоьга хьовсуш бу, тхо муьлш ду ца хууш дона, тхоьца юкъаметтиг цара лелош яц дона. Иштта цу тӀехь вай хӀара дӀадерзадо, ас дийцина долу 10-гӀа дерг, оцу хӀуманна тӀечӀагӀдеш дерг, цхьа хӀума чекхдаьллалц ас дийцича нийса хир дац, иншааллахӀ, иза гена дац, и чекх ма даьллинехь иза гур ду шуна.